Wel, mae wedi dechrau teimlo'n fwy hydrefol dros y dyddiau diwetha sy'n golygu un peth. Mae'r tymor rygbi wedi dychwelyd. Ond mae'n gyfnod newydd yma yng Nghymru. Dyma'r gêm gyntaf o gystadleuaeth newydd sbon. Super Rygbi Cymru. Bencampwyr yr Gymraeg, unwaith eto eleni, sianel. Ac am gais yn coroni perfformiad perffaith. Westwood sydd yn croesi. Morgan Lloyd yn mynd y sydyn, Morgan Lloyd yn darganfod y llinell gais. Max Page, dewiniaeth. Wel, mae'n gystadleuaeth newydd, ond mae gwynebau cyfarwydd iawn yn ymuno. Fi, Steph Hughes a Nathan Brew, mae'n teimlo fel y diwrnod cyntaf yn ysgol. Ydy fe boes, falle ddim i ti di bod yn ymarfer dy dreigiau. Ond i ti, Nathan, ti'n edrych mlaen i'r gystadleuaeth mae llawn brwdfrydedd? Yn sicr, ar y ddechrau, o'n i bach yn sceptical falle am y cystadleuaeth a beth oedd yn mynd i dod. Ond ers i fi gweld yn fwy a clywed yn fwy, mae rai fi gweud fod fi'n eitha cyffroes i weld beth sy'n ddod. Beth mae yna, yr elfen pwysicau yw codi'r ansawdd y gêm a safon y gêm, ond ar yr un pryd falle tanio diddordeb ar y lefel yma, a mae'r enw ei hunan yn gwneud hynny, yn diwedd, Super Rygbi Cymru. Felly, a maen nhw hefyd i parhau falle treftadaeth rygbi pwysig yng Nghymru. Un neu ddwy clwbiau ar goll, wrth gwrs. Ond ar wahân i hynny, maen nhw wedi ceisio ddiogelu y ddawn sydd gyda ni, sydd yn dod trwyddo, felly mae hwnna'n holl bwysig. A ti wedi gweld lot o'r chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo gyda dreigiau, yn gynt gyda Scarlett. Fydd hwn yn helpu nhw i gymryd y cam nesaf? Ie, fi'n siŵr bydd e. Ni'n gobeithio bydd perthynas o ranbarthau a'r clybau yn unigryw a bydd y ranbarthau yn rhoi lot o chwaraewyr i chwarae. Mae'r lefel yn mor bwysig i chwaraewyr ifanc i gael rygbi cyson ar safon uchel yn wythnosol, achos ni wedi colli hwnna dros y blynyddoedd diwetha. Wel, mae yna ambell newid i chi fod yn ymwybodol ohono, felly dyma'n union sut fydd pethau'n gweithio dros y tymor nesaf. Popeth sydd angen chi wybod am Super Rygbi Cymru mewn 90 eiliad. Mae'n gystadleuaeth cyngrair newydd sy'n cynnwys 10 tîm, y boes yma. Felly, sut mae'n gweithio? Mae pawb yn chwarae 19 gêm cyngrair, 9 gêm gartref, 9 gêm oddi cartref, a does dim diraddiad na dyrchafiad. Y cynllun hir dymor yw i ddatblygu talent ifanc a chynorthwyo'r newid rhwng yr academi a rygbi rhanbarthol. Felly sut mae ennill? Ar ddiwedd tymor y gyngrair, mae rowndiau terfynol wedi selio ar safle'r tîmau yn y tabl. Bydd rhaid i'r 4 tîm isaf chwarae yn y gemau ail gyfle i gyrraedd rownd yr 8 olaf arferol. Felly, gall y tîm sy'n gorffen yn y 10fed safle godi'r tlws. Nodwch eich dyddiadur. Mae 3 phrif floc o gemau. Bloc 1, Medi a Hydref, Bloc 2, Rhagfyr, a Bloc 3, Ebrill a Mai. Mae cystadleuaeth cwpan yn ystod pencampwriaeth y 6 gwlad. A pheidiwch anghofio am y darian her hefyd. Mae'r tarian her yn aros yn nwylo'r buddigwyr. Llanymddyfri, enillwyr y gwpan llynedd sy'n dechrau'r tymor gyda'r tarian. Ac wrth golli gemau cartref yn unig, y mae ffordd o golli gafel ar y darian. Fe fydd y buddigwyr yn cario'r darian nes iddynt golli gêm gartref. Yn olaf, mae pob tîm yn cael gwario uchafswm o 150,000 ar gyflogau. Felly, dyna Super Rygbi Cymru. Gobeithio bod hwn i gyd yn gwneud synnwyr. A mae'n hen ddigon syml yn dyw, ond peidiwch poeni fyddwn ni yn atgoffa chi yn wythnosol. Dyma beth sydd i ddod i chi heno. Dathgas newydd o fewn un gêm o ennill yr uwch gyngrair llynedd, allan nhw fynd cam ymhell y tymor yma. Pen y Bont oedd yn ymweld â dynion Gwent. Tîm y Brifddinas Caerdydd oedd y cyntaf i deithio i Feicolwyn i wynebu rygbi gogledd Cymru. 2 dîm gyda phrif hyfforddwyr newydd. Felly, pwy basen dathlu ei buddugoliaeth gyntaf? Dan Fish neu Josh Leach? Byddwn ni hefyd yn dal lan gyda'r holl ddigwyddiadau rhwng Cwynt Caerfyrddin ag Abertawe a Glynebwy yn erbyn Aberafan. Ond fe ddechreuwn ni yma ar Barc Pontypool, ble oedd pencampwyr llynedd yr Indigo Prem, Llanymddyfri, yn dechrau hymgyrch nhw yn Super Rygbi Cymru. Griff McKee a Steph Hughes sydd gyda chi yn y Gymraeg. There's English language commentary by Phil Steele and Nathan Brew.
A Rhys yn gorau gweithio'n galed am y bêl. Mae dal yno i Jamie Hughes. Worrell unwaith eto yn ei chanol hi. Will Evans yn ei chanol hi on. Mantais i lan ymddyfru. Rhys sy'n cymryd i amser. Y bêl yn dod allan i Hughes. Hughes ar bas hir i Maynard. Maynard yn dadlwytho yn effeithiol i'r asgell chwith. A mor sydyn â hynny, mae Llan ymddyfru wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. A Ilan Phillips yn sgorio cais cyntaf yn y gyngrair. Wel, dechreuad champions gan Llandyfri. Ni'n gweld yr amrywiaeth sydd gyda nhw yn ei chwarae. Y blaenwyr yn trafod y bêl, i'r olwyr dwylo syml sy'n neud e. A bas dros y top, Jack Maynard digon o rifau gyda Llan ymddyfru. Mae Ilan Phillips yn neud yn dda yn y gornel. No compete, play on. Mae'r bêl yn fyw. A Taylor Davies gyda y bêl yn ei ddwylo. Da ni'n gwybod sut fath o berygl mae Llan ymddyfru yn gallu achosi o ardaloedd fel hyn yn y cae. Davies sydd dal yng nghefn y sgarmes symudol. A Pwla yn ceisio arafu yr arfen fawr yma gan Llan ymddyfru, ond Taylor Davies sydd o fewn modfeddi o'r llinell gais. A mae Taylor Davies yn sgorio ei gais cyntaf o'r tymor ac yn cario ymlaen fel nath o llynedd. A Llan ymddyfru sy'n ymestyn i mantais. Wel, mae pawb yn siarad am gallu Llan ymddyfru i ledu'r bêl chwarae dwysedd uchel. Ond mae'r gŵr yma Taylor Davies wedi cael sawl cais tymor diwetha. Sy'n ni'n fe byddwn ni'n gofyn am contract a arian am sgori ceisiau achos bydde fe wedi gwneud ffortiwn blwyddyn diwetha. Mae'n edrych fel un fel nath Pontypool am ddiffyn yn dda, ond mae'r hyrddiad nesaf na yw'r un sy'n bwysig i Llan ymddyfru. Maen nhw'n aros yn gryf, a nath Taylor Davies yn dda yn y diwedd i sgori'r cais. Matt Flanagan, mae'r bêl allan i Cochrane. Kelvin Davies yn ardal y dacl yn rhoi'r platfform i'r mewnwr. Meek. A'r bêl i Mahoney a'r bêl yn lanio yn wylo Jordan Thomas, y gic yn hyfryd tuag at yr asgellwr. Ac mae'n ddechrau perffaith i'r hanner a Matthew Powell, yr asgellwr, yn croesi Pontypool. Just dros munud o'r ail hanner a mae Pontypool syth nôl yn y gêm. Pontypool 8, Llan ymddyfru 12. Wel, mae'n ddechreuad perffaith i Pontypool yn yr ail hanner. Bach o lwc gyda y bêl yn adlan mi, ond Matthew Powell yn gwneud job arbennig i sgori'r cais yn y diwedd. Oedd eitha lot gyda fe i wneud i reoli'r bêl ar y llawr. Ond penderfyniad Jordan Thomas yw e i dod i'r gic i'r gornel. Mae'n chwarae teg i Joel Mahoney. Yn ymestyn yn uchel Callum Davies. A dyma ni'n dod eto yn torri drwy'r bwlch. Joel Mahoney angen chydig o gefnogaeth allan dros y top. Y bas, yr holl ffordd i Matthew Powell yn sgorio ei ail gais o'r ornest. A mae'r dorf cartref wrth ei bodd, maen nhw ar ei traed, maen nhw'n bloeddio i cefnogaeth. Wel, mae'n ardderchog i ddechrau. Mahoney fi'n credu sy'n mynd trwy ganol llinell amddiffynol Llan ymddyfru gyda symudiad wedi paratoi yn yr wythnos. Ond ni jyst yn gweld hyder sydd gyda Pontypool yn yr ail hanner. Mae'n syml i ddechrau, jyst symud y bêl, mae'n dacl sy'n cael ei gochi, ond mae'n neud mor dda i gadw'r bêl yn fyw. Sythu'r dyn, a mae Matthew Powell mewn am ei ail gais. Meek ar bêl i Morgan Allen sy'n taranu dros y llinell fantais. Will Evans yn ceisio creu chydig o broblemau yn ardal y dacl i Pontypool. Yn dod i ffwrdd gyda'r bêl y capten Herbert. Leonard yn y boced i Kieran Meek, feed from the piece. A mor hawdd â hynny mae Pontypool nôl ar y blaen. Profiad Kieran Meek yn gwybod bod yna gyfle fan hyn am 3 phwynt. A mae'n benderfyniad clyfar gan y maswr. Rhys ar bêl i Hughes. Green nôl tu mewn. Ond eto amddiffyn gwych gan Pontypool.
Cic gosb arall i Llanymddyfri'n fan hyn. Mae'n deg i ddeud, mae hon o fewn gafel Jack Maynard. Dydy hwnna ddim yn boeni. Jack Maynard yn profiadol. Maynard yn rhoi di rhwng y pist. Pontypool 18, Llanymddyfri 18. Morgan Allen eto. 3 chwaraewr i dynnu Allen i lawr. Ac eto yn croesi'r llinell fantes. Meek ar bêl. Allan i Scrivens i Mahoney gyda gwacle. Am dacl arbennig gan Iwan Hughes yn y cefn. A Osian Davies yn dwy'n y bêl. Am dacl enfawr. Ac yn y diwedd, Will Evans, y clo ar ei gêm gyntaf i'r clwb, sydd yn hyrddio honna i lawr y cae. Mae hon wedi bod yn gêm anhygoel. Mae Nathan Hart di dwy'n y bêl. Waw, am funud hollol. Anhygoel am Aris yn mynd yn sydyn. Y bêl gyda Adam Warren. Warren yn chydig o help yn dadlwytho i'r asgell. Un ffordd arall. Mae'n efantais i Llanymddyfri. A mae'n efantais. Pontypool yn ceisio arafu'r gêm. Dylafali sy'n dod yn ei chanoli. Mae'r dyfanwr syth yn ei boced. Cerdyn Melyn. Mae'n gam milltir yr awr yma. Am gêm o rygbi. Am noson, am gêm hyd yma. Maynard ar gic, mae'n crymanu hi rhwng y postyn pella. Llanymddyfri 21, Pontypool 18. Just dros 5 munud i fynd yma. Leonard i Sam Scarf. Sam Scarf sy'n cario'r bêl o dan pist. Llanymddyfri. Mae Llanymddyfri yn amddiffyn am ei bywydau. Yn ceisio bod yn drefnus, yn ceisio peidio ildio unrhyw gigos. Morgan Allen sy'n cario tro hwn. Off the foot, play on! Mae'r bêl yn rhydd, pwysig gyda hi. A mae di mynd rhydd gan Jordan Evans yn rhoi'r cic lawr y cae. A mae'n mynd allan ar yr ystlys bella gan Jack Maynard. Mae'n pwyntio at y dorf, mae'n pwyntio at Pwle. Ond Llanymddyfri sy'n wedi dod i Barc Pontypool ar noson agoriadol Super Rygbi Cymru. A Llanymddyfri sy'n fuddigol ar sgôr terfynol. Pontypool 18, Llanymddyfri 21. Sayer in the game, man of the match, Will Evans. Will, congratulations. How much do you enjoy that game tonight? It was a really tough game. It went all the way to the end, and I've enjoyed every bit of it. It was a class game. And the physicality in the middle, especially around breakdown, I thought you were excellent in those areas. Yeah. Obviously something you worked hard on. Yeah, it's like we've always talked about second efforts and tackles and making it, get back up on your feet. I think we also struggled at the breakdown. Like they managed to slow our ball down a lot and we didn't get to play how we wanted to play, but we got the result in the end. Well, congratulations, and we look forward to seeing a lot more of you in this league. Well done. Cheers. Diolch. Wel am gêm a hanner i ddechrau oes newydd yma'n Super Rygbi, a wnaethon nhw'n braidd dim byd yn gwahanu'r ddau dîm yn yr ail hanner. Na, yn yr ail hanner, dath Pontypool allan, llawn bwriad yn penderfynol i cymryd y gêm allan am ddyfru, a ddim ymateb yn anffodus allan am ddyfru nes y diwedd fel wylwn ni. Oedd yn gêm anodd i falle allan am ddyfru achos y ffordd o'n nhw'n ceisio ennill pob dim yn ardal o gwrthdaro, neu popeth yn araf i Liri, sy'n ffili cael falle y lefel o momentum a tempo nhw'n tueddu cael mewn ei gêm nhw i war y gêm eang agored. Will Evans, sy'n yn y gêm yn y diwedd, dyn ni ddim yn cynhyrchu chwaraewyr maint yn aml iawn yng Nghymru, a nath e greu argraff heno. Do, oedd e, am chwaraewr sy'n 18 yn gêm yn erbyn chwaraewr fel Morgan Allen sydd wedi bod rownd am blynyddau. O'n i'n meddwl oedd e'n wych, oedd e'n gorfforol iawn yn ardal y dacl. Nath e cwpl o gwrthdrawiadau pwysig iawn i Llanymddyfri. Felly, o'n i'n meddwl oedd e'n wych a'n edrych ymlaen i weld siwr mae'n mynd i ddatblygu trwy'r tymor. Diolch am eich amser chi at ein gêm nesaf, achos fe gollodd Casnewydd y rownd derfynol llynedd yn erbyn Llanymddyfri. Fe ddechreuodd tîm Tai Morris y tymor yn erbyn Pen y Bont y flwyddyn yma. Scott Baldwin yw'r prif hyfforddwr newydd, a mae sawl un di pigo nhw mas fel tîm i wylio eleni. Lain emosiynol i Ben y Bont.
Daliad yn lan, dyma'r hyrddiad yn dod. Am ymateb i'r golled drom yna yn mis Ebrill. Maen nhw drwsto, mae yna bentwr y gyrff. Le mae'r bêl? Mae ar y llawr. Jordan Collier ar waelod y pentwr. Buckland yn clirio. Y pen y bont di dod i gas newydd i ware bach o rygbi. Price yn cymryd hwnna. A ffindo bylchau maen nhw yn neud. Dwylo da nawr sy'n angen. Wel, cario maen nhw'n penderfynu wneud. Y bêl i'r lawr. Ailgylchu cyflym. Price, mas i Wilkins. O, pas hyfryd. Nôl tu fewn. Ed Howley. Ailgais i ben y bont. Angen awr rhywbeth ar cas newydd fan hyn. Maen nhw wedi croesi unwaith. Dal ar reoli. Wrth i ni agosau at hanner amser. Falle bod ni dros y 40. O, pas hyfryd gan Buckland. Shea Foster Smith yn croesi. Cas newydd ar y blaen. 2 bwynt o fantes felly. Ar hanner amser. Wrth i ni ddechrau'r ail. Reinhard Lanman mar y cae i gas newydd. Edward a bach o bwer i'r hyrddiad yma. Pwy sy'n ar bêl? Le mae Buckland yn trial twrio amdani. Bachwr sydd â hi ar hyn o bryd, ond gallai hwn fod yn gais i gas newydd. Pwy sy'n ar waelod y pentwr? Pwy fydd yn croesi os i nhw yn? Mae'r cais yn cael ei ganiatáu, a dwi'n meddwl da Oli Drake sy'n yna. Lain arall i gas newydd. Pwynt bonus yn y bag yn nhw. Yn edrych am un arall. Wrth gwrs eleni yn Super Rygbi Cymru. 15 pwynt o fantes yn meddwl pwynt bonus ychwanegol a mae Henry Palmer drosto. 2 bwynt bonus gan y cas newydd. Matt O'Brien. Mae'n cadw llygad barcud arno fe. Benel ar dacl. Nathan Evans. Mlaen fel eilydd o brop pas bach yn rydd. Pier yn casglu. A fe nawr yn ymosod fe'n cael ei lorio. Mae cas newydd yn ware rygbi. Nhw sydd wedi chwarae lot o rygbi yn yr ail hanner yma. Lloyd Lewis, cyflymdra ar y tu fas. Pwy sydd ôl ar y tu fewn? Oh, cais poblogaidd iawn yn cas newydd. Lanban yn tirio. Cas newydd. A moyn cais arall. Dominyddi yr ail hanner yma. Maen nhw'n moyn chwarae. Cadw'r 2 bwynt bonus yna. Oh, O'Brien yn cael ei lorio. Y bêl yn cylad. Macaulay Rowley. Nôl i Benel. Benel a'n cyfuno unwaith yn ragor. Pwy sy'n ar y tu fas? Ed Howley. Odw e'n tirio. Odi, trydydd cais i ben y bont. Gem yn saff i gas newydd. Maen nhw dal i ddod i gemed o bwysau ar pen y bont. Dal i chwarae. Gor chwarae o bosib unwaith yn ragor. Macaulay Rowley. Odi'r cyflymdra ganddo fe fynd yr holl ffordd. Oes pwynt bonus yn mynd i ddod i ben y bont. Lloyd Lewis yn ei gwrso. Odi yn tirio. Odi ma fe. Pwynt bonus i ben y bont. 2 bwynt bonus i gas newydd. Really proud of the effort and commitment. Probably the thing I've spoken about is our knowledge errors, and ultimately, black and white is our set piece cost us the game today. If we could have won our line-outs on scrums, we wouldn't have backed up error on error, and ultimately that's what's cost us the game. And that's taking nothing away from Newport. They were really good for their win, but from my point of view, we lost it opposed to them winning it. Going into half-time 12-10, I think we felt a little bit apprehensive and nervous, and there was a lot of chat in there, but you know, it's quite a significant wind out there today. But I think what they've done really well in pre-season, we had the same conditions at Dings. We've learned from that and how to manage our second half, and I thought we played the game excellent in our second half. Caerdydd oedd y tîm cyntaf wneud y daith i fai Colwyn. Dan Fish yw'r prif hyfforddwr newydd, ac roedden nhw'n awyddus i wella ar eu pedwerydd safle llynedd. Josh Leach sydd wrth y lliw i rygbi Gogledd Cymru y tymor yma, ac roedd ei dîm am greu sioc ar ei tomen ei hunain yn Stadiwm CSM. Rygbi Gogledd Cymru hefo'r meddiant cynnar yn ei Crysa Gwyn. Caerdydd yn y coch anarferol. I dŵr y bel yn hanner y gogleddwyr. Mae yna le allan y llydan, yn dyna maen nhw'n trio wneud, cael ei allan i'r ochr chwith. Y Baslic, Young di hwn ar y cyrion. Un bas arall. A mynd i fod yn gais i Dewi Cross ar y sgorfwrdd yn gynnar. Eto, Caerdydd. Edrych i ledu'r bel, rhedag ar bob achlysur. Evans wedi bylchu, dynion tu fewn, tu allan. Mae'n mynd i fod yn ail gais Tom Bowen o dan y pist. Mor hawdd â hynny. Gwynwyr Gogledd Cymru yn trio torri twll. Yr ail reng, Ty Taylor. Sam Williams, yr wythwr, rhoi cynnig arni. Fotha wedi
ddal yn gwta, newid cyfeiriad Mau. Y gogleddwyr dros y tom gan Billy McBride, Stoddard yn sgorio y cyntaf i'r Crysau Gwyn. Gogledd Cymru'n dod unwaith eto lawr yr ochr dde, Billy McBride, tiwdor tu allan ddo, diolch angen cymorth. Fi maswr ebyn hyn wrth gwrs gan y Crysau Gwyn, Owen felly ar heng ôl yn gorfod wneud y gwaith caib ar haw. Defr yn swnio bod hanner bwlch. Heather Jones dros y bel a cawr o Gernarfon yn bron a ymestyn y fraich. Sam Williams yr wythwr o Rhygo i ffwrdd. A mae'r cais wedi wobrwyo a mae'r sgôr yn hafal. Joe Williams, yr eilydd o fewnwr, yn dwydo'r bel, ysgrym dan bwysa o Sian Darwin Lewis yn neud o dda fel wythwr. Oll dan eilydd, eto hefo'r bel, nôl i Williams. Gwagle, tu fewn, tu allan, pa ffordd dros y top unwaith eto dar y ganfod. Cross yn neud yn wych. Ac Bowen drosodd am ei ail o'r asgell dywyll. Bel wedi gordaflu ac unwaith eto Caerdydd ddim yn oedi i ledu'r bel ac unwaith eto yn rhwygo'r amddiffyn ma Elijah Evans. Mae ras ymlaen am y bel. Young, Bowen, pwy sydd am sgorio? Bowen sydd drosodd am ei hat-trick arbennig ar pwynt bonus. Caerdydd yn chwarae'n rhydd, 2 bwynt ar y blaen. Maen nhw eisiau mwy i wneud y gêm a'n haws. Mae wedi closio. Cross. Goodchild sydd tu fewn. Joe Goodchild am y gornel chwith. A dyna fydd y fuddugoliaeth o bosib i Gaerdydd. RGC 25, Caerdydd 32. We were pretty slow out of the blocks and that put us behind early on, and so we did pretty well in the second half of the first to get back into it, in a much better performance in the second half. But yeah, Cardiff's tries just seemed to come so easy. They were quick on transition and probably quicker than us, so they seemed to walk in with little effort, whereas we had to graft for hours. But there's a lot of good stuff from our boys today, so really happy with where we're at. It's a good start. Oh, you know, obviously it was a tough game, physical encounter. Back in full, we had 2 12-point leads at one stage, and you know, fair play to RGC, they got themselves back in the game. So you know, it was nip and tuck, and I thought going into the last 5-6 minutes, anyone could have won the game. But you know, fortunate for us, we come out on the right side of the victory. Wel, cyn bod ni'n bwrw golwg ar weddill cyffro'r penwythnos, yn eisiau chi anfon eich ceisiau, eich sgiliau gorau mewn ato ni. Anfonwch nhw ar y cyfryngau cymdeithasol S4C Rygbi. Ond roedd na 2 gêm arall dydd Sadwrn, felly dyma'r gorau o Gwynt Caerfyrddin yn erbyn Abertawe, ond yn gyntaf Glynebwy yn erbyn Aberafan. Teithiodd y diwyniad i'r dynion dir ar benwythnos gyntaf Super Rygbi Cymru a gorodd Conor Moes o'r gwaelch ysgori i dîm Jason Hyatt. Ond pwer Glynebwy daeth i'r amlwg yn yr hanner cyntaf, 2 gais cyflym gan Joe Franchi ac Ethan Phillips yn rhoi Glynebwy 15-8 ar y blaen ar hanner amser. Evan Lloyd, y maswr, yn dangos i sgiliau ar ddechrau'r ail hanner yn caniatáu i Ewan McIntyre, 19 oed i groesi. A seliwyd y fuddugoliaeth i'r dynion dir yn munudau ola'r gêm gan y paso slick rhwng Hamish Anderson a Jonathan Evans. Evans mewn ar y corner a'r fuddugoliaeth yn saff i Glynebwy o 34 i 22. Sgôr uchel ar bar Caerfyrddin wrth i Abertawe deithio lawr yr M4 a chymerodd ei ddim yn hir i dîm Hugh Gustafsson wneud ei marc ar y gêm. Y gwalch Liam Edwards ath mewn am y cais cyntaf o fewn 2 munud, diolch i doriad Joe Thomas. Ond yn ymateb, wnaeth bachwr Caerfyrddin Lewis Morgan sgori 2 gais i'r Quins a nhw ar y blaen ar yr egwyl o 19 i 17. A fe gymerodd Cyfyrddin y momentum hwnnw mewn i'r ail hanner gan sgori 20 pwynt heb ymateb gan gynnwys yr ymdrech yma gan y rhif 8 Lewis Millen. Gweithaf y cais hwyr yma i selio pwynt bonus i Abertawe, doedd hi ddim yn ddigon i'r crysau gwynion. Caerfyrddin yn cipio 5 pwynt wrth ennill o 39 i 29. A'r holl ganlyniadau i chi, Llanymddyfri yn drych na Pont y Pŵl, Casnewydd, Cwins Cyfyrddin yn ennill adre, Glynebwy felly hefyd, Caerdydd yn ennill lan yn y gogledd. A beth am y tabl yn Super Rygbi Cymru, Casnewydd 6 pwynt,
2 bwynt bonus yn bosibl i ni os yn ennill o 15 pwynt. Aberafan, yr unig dîm heb sgori pwynt, ond mae hwn yn dymor hir. Wel, dyna ni, gwynebau newydd, hen elynion. Mae'r wythnos cyntaf o Super Rygbi wedi dod i ben. Byddwn ni'n ôl nos Iau, 2 gêm i chi. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd yng Nghyngraedd y Colegau cyn bod Caerdydd yn herio Glynebwy ar Barc yr Arfe. Nos Fawrth nesaf bydd cyfle i weld holl uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru am 10 o gloch ar S4C. Nos Wener am 7:30 cyfle i weld Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd, ras antur Itera ar S4C am 8. A mae'r pencampwriaeth rygbi unedig yn dychwelyd. Benetton yn erbyn y Scarlet a'r dreigiau sy'n croesawu'r gweilch. Diolch am eich cwmni, gobeithio gwerchu eto cyn bo hir.